gur míl maithagad. Tágam sé leatsa is tóid an gur os na UFOs a hagan na fhile mar cafa bheith has de bheabhar bheith de fhile. Can hef a bheith I de ile. Sin ceiste tá Amuigh le freagart, mar níl bunna bar leis, níl airige dán, níl luach saothar níl tacaíocht dán, ach ní hinn tebh gan inimide. Dína mí le tuisgúil passion le goin don vocal, agus dína mí le go bhfuil scailte le rointegan I bhuidim na filiachta. Tógach mis sé dig I ggur goine gur a bhanachad scailte á roint agus árán á roint, an tamar fad maithir múntóir bethe a racantóir a bethe, fhile a bethe, ach ní léigh sé fhile ar hain just scríg sé. Níon sé rud mór mar jaall ach bhí sé go húntaach a scríbhneoireacht. Agus má bháthair an son beidir níos mór bíorlacha sin, má bháthair chéanana sa teag scéalta, agus árán ó thumh go dubh. Agus is cuinim nar bhí sa cúigiú rang thug dad Treasury of English Poetry dom. Agus sné chéadú riamh a chnoc filiocht a gceart, agus ní higas go bheith fá filiocht a scríbh as Ghaeilge. Ní higas in éair go bheith fá filiocht a scríbh as Ghaeilge. Ach an rud a chnucna Hopkins agus Dryden agus Eliot agus Milton agus Wordsworth agus Shakespeare agus Donne agus vís melta. Vís a rang go cúig, vís beidir hen blian diag díis agus is an son a hosní sa scríb na sais códanna bega chum hénig ná cíoch aindane. So ví sé stiganim, ví an installa feite gom anna ógar fad. Fast forward an son go dtí cúgblian na diag ví sa chúga blian agus chailech maithir, agus chalas dia, agus chalas mai cheadavin san saoil, agus dúirt lom hénig gnéanhan gasce le maithil. Agus dúirt gnéan an chúigrod Solomon fecúig. Margaíocht agus PR, telefís, radio, scanánaíocht agus má chola scanán héin a bheith gom. Now, droflan a bhí an son. Man nar hána sé go dtí fiche sé, bhí crash and burn mílteach a gom. Crash agus burn mílteach. Dhéanas na rudaí son, bhunaí cólach scanánaíochta, dhéanas fiche scanán faisnéise, dhéanas scanán mar gheall ar UFOs a tacha dtí bail na ngáil, ach an rud a bhí geiste ná riad ná fearr a bhí cath plátaí an áide san léir as a tógan pictúr dómh le instamatic camera agus rá híocht tá UFO bail na ngáil. So daireadh go maiile leis sna tíre san ruig agus a túlainn agus sa danmharig aisteach go leor agus tá spáinach chúdhuaire ar TG4 agus pí a crack a bhí an áide ach bhí ar d an ann. Ach an tamar fad bhí ar d an nasna bharm. Bhí tam dé fólach, so ca an banistú dhéanamh ma bheoin, ten sé suas agus ten sé síos. Agus an taon guide track atá goman ma héal ná scríbhneoireacht. Agus nuair a rugach ma bhachnar bhís néimniad na fiche díos, dúirt am hénig, ifir a hen cenát go dasú am reachtant, corcaghine, ní hasú am bheith car. Ifir a dó bíoch sa déalaige RTE agus an Irish Times agus na cólachtaí scanánaíochta agus DG4 agus head san ar fad, ní hastíon am mé bhainte bheith gom leo, tastíon am dul a scríb. Agus dáirdig an bhé leis an bre i slí ná fietan na hiiscint. Has níos a scríb dáanta an tradaí, agus is alter ego í an tradaí a dhéanaan rudaí ná féidir lumsa dhéanamh, ach dinim. A dean rudaí ná cheart am a rá, ach dinim. Agus so rugach Jack an 1999 agus tá a scríb ó hin, tá an 9 leabhar teachtamach ag an cúpla mí fé gasa spellbound agus tá an leabhar son 7 mbliana ibre sa leabhar áirithe son. Dúilteigh 7 cín de ailseóirí é. Agus leanas a raig, can tú bheith te fáil a bheith a scríbhneoir. Cuireann tú rudaíisteach go dtí irisí agus deir úní málam an dáin sin, agus cuireann tú irisisteach an dáin céanaisteach go dtí iris eile. Agus dearn siad gur ben rud asúntaí dá bhacha siad réamh. So ní réon chormaíocht an. Tá ceist tacaíochta airigh do an Stát. Má hen tú le a líon tá tú ar an dó.
agus tá tú brathéir aige don ggóir le líon nó alíonn na Ghailteachta, agus táim anna bhaoch go bhfuil takeíocht anna bha feachta gom ó an ggóir le líon agus ó alíonn na Ghailteachta. Tá sé go húntaach téann sé ó thiúnscnamh go túnscnamh, bud chaitham a héal ar fad I líon isteach Foirmeacha. Inis scéal de héal I 35 focail. Inis scéal de leabhar I 150 focail. Ní féidir é dhéanamh, caitheann tú an leabhar a scríb sa na bhíonn an Foirmeacha scríte agad, níl bunná bar leis. Ach caitheam annach chuid amach dáma I dtéanamh rudaí mar sin. Caitheam annach chuid amach dáma stán amach an nóig. Caitheam annach chuid amach dáma a machnamh agus a léamh, agus a gúrán, agus a chaint an piano, agus an chaint an adóig, agus a siúl timppel bail na ngáil, agus na fáilteacha, agus bí me cuiineh an tamar fad. Bhín me lear nó tím a fóca gom, agus éon áit, éon uair, éon am, tuigh dáin. Tá sé unaffordable bheith de ile, is féidir leat orbrú in éon áit in éair. Nadidir can héamh go nine duine mé tuisce gnasín sé a bheoin, duine mé tuisce gnasín sé an codasnacht idir an uhuas agus an híos a bhaineann le bipolar. Deirm héin agus deirm mo rochtúir is duine crothaach tú. Ní hastíon bhain lepéad chuirt, is duine crothaach tú. Agus tá tú huas seall híos seall, tagann sé amach sa scríbhneoireacht, agus deir an daoine eile, tá máchail intina ort, tá tú défólach. Ní mailim leis sin, ní hagam leis sin, tá aithne gom ar mórán daoine tá défólach agus tá siad thar bar, cliste, ábalta, crothaach, agus an rud is mó go dasú am a hagann tamachchas an chaint seo. Ná go gahan tú banistú agus aire a thuairt de chénig mar eilíonn tóir, mar níl mórán daoine chun taú leat. Tá sé uignach, tá sé lán, tá sé deachar a bheith réiteach leis an saoil ar bheith gáin finganí, ach ardíonn sé an crí, an meon agus an menaman, tá an saoil sa anna dhearad ar fad. Í leach seat a bháin againn, agus tasíon uamsa go meach na dáanta fáca, tas na ciate bliana na dhéag do a bhac, do aon den eile go bhfuil Foirmeacha Foirmeacha tá stiginn san ceansa, agus tá siad I líoch, ní bhuiann siad go thomláin lumsa, bhuiann siad leis an saoil. Agus is bua é, agus tá sé áthach, álainn, agus tá anna hásta gur fhile mé ach nadidir canna héamh. Go maith agat.